Бүгін дойдуға Конституция күні билетінер. 1999 сыллақы дойдолық тоқтыры бір аптақ сударыстыва көңіл опсыстыва ең коластабыттырым. Бүгін республика бір бітылыстыватын баста күні мәрді жетігер Конституция күні ғараналлақ үйрюлі мұннек болды. Значит, государственная власть в Российской Федерации разделена на три ветви власти. На какую, пожалуйста, по одному ряду? Он сеттис нюбердех оскола, он бирис клахан оғылыргар, бүгінгі класс чаға ураты болла. Тоғы детер көрсігі конституцияға ананна. Оғылар білбіттерін, өреппіттерін чинетен, өй білі күрақты етін сергетлер. Конституция солтатын, тоқанлық саңа олары ебі кирбітін жүлдестілер. Бары конституция бұдан білікті ақпет. Бұл бес қолы бұдығар арас час урок выделяйдылар, он вертебит, арас он нюдалар. Учевая форматка, то контрольный ряд. Дойды кескелин сайдыдын биге олугунан болар. Россия Конституцията лоб курдук сүйдбе үссыл анара өттігір Норуо Топсай Коластағынан бігергетілі біте. Онуға Конституция барлығын оруға. Сақа сірі әлбәқ жоғынна қатиіне келдер біте. Федеративне сөбілің түйерсілі біте. Онтон күн бүгін Улыхан Туғайы дойдуға бір келім конституционнай әйгені бөргетуге ұрулар. Қолор бұл конституционнай суд худияларғар минетен тұрабын беге аңандасты бұл судебнай процессына нәрі жергір баққа бұд жомұтын сәрге бітін ғытта бұл конституционнай өрәқтәңе өләліғек бірін нада. Ол бұғытнан білігін беге әлбәғы ұлыстарға әл жабыд, активы ғытта көсемет, жоны сәргені ғытта кәпсетемет бұл балағанялары үлжері тәбіт. Жон сәрге гражданский бірабын толыры білерігер республикаға ара сөріттәк үлі барар. Білігін правовой өрәқтәйін үхіз концепцията оңғылар. Онны юристер социалны әппетнестерін үрдеті бір бастығынан ұйынлар. Сылада әдір юристер асқолаларын лағыттарын тәрие бет. Оныттын түхінін әлбәқтік аға бұд, түхінін әлбәқтік біле біт көрі біт, түхінін әлбәқтік бәе бәе бітін күтті кәпсеті біт, білі бітін үлләсті біт, өтчінін бейгі білі біт кәңгер қаңыр. Россия Конституциятын күнігер аналлағы бүгінгі өрілік тірәйін жүкізге оғыларғар ұмдылыбат бәле болды. Өйрағы спорды, апшестіні үлені сетихиліқтық жүрелер бес басын өрінәтшіге үлдарқан Егор Борисов паспары тұттырды. Өйрәвін ағай, оны Егор Борисов әлететтен ұлбытым, онын гражданин Россия болдым, оны кен тұттабын. Дойды қайдамынығар бүгін Конституцияға аналлағы үгіз тірәйін ұйтылында. Оны ордық үтчатчан көхті өхті күтті бұта солталағы. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сақадыр Евгенді, Чекускай.